Lungdam lua, lungdam lua. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu kik theite, lungdam lua. Na tut kawmin ah na gei-ate tawh tuni nang a ding Pasian kammal hong kigen ding hi ci aw le, khat le khat kin na uset ni maw. Halleluiah. Hih dana hun pha hong pia, kilawm lopina hih takah hong dingsak i biak Pasian in ah minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. A nihna in ah Siapa, Sia Thang Boih tungah lungdam ngiat. Zani a an nek kawmin ah aman zingciang kei hun zang ding hi ing, ka hun zat tangah hun hong zang in ci-in ah hong awn ngiat ahih manin ah hih dan sia na neih khak uh hampha kisa ing. Kei zong hampha kisa lua ka hih manin ah siapa le a innkuan tungah, sia siamahte tungah lungdam lua, upate tungah lungdam lua, Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khit den a Sia Khai Sang zong ko India kithuah mahmah hi. Tua laitakah amah pen bangmah a sem thei lo dan khat a om e. A khangno makaihna, worship makaihna kimu ngei lo maw. Kikhawm bel kikhawm. A hiangah hih dana deihtaka hih ziahziah pen hih tengah ka muh ciangah hih Sia Khai Sang mahmah le, i Khai Sang mahmah le ci kei in ah. Topan nasa takin hong lumlet in ah hong zang e maw. Ka muh ciangin ah Topan ah pawlpi a ding hong koihsak ngiat hi in ah, Sia Khai Sang tawh India zong ko tawlkhat kithuah kha khangno sungah. Topa a it ngiat, a lawp ngiat ahih manin ah Topa nasa taka thupha hong piaksak semsem ta hen. Pawlpi mi teng khempeuh zong lungdam. Tuni hih ZBCM ah a masa penpen hun ka zat ni ahih mah bangin ah lungdamna tawh, itna tawh nong muak manin ah lungdam lua. Topa in ah pawlpi le mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit ciangin ah, kei pen nungak hi nawn lo hi. Ci dih ni. In ah, ka lawm pen hih takah om in ah maw, Tuangpipa nong ding thei dia le khatvei den a bel muak khin maw. A hiangin ah khatvei amah pen, Pa Mungpi la kici, Pa Nau Mung la kici. In ah kei Pasian nasepna hong panpih ngiat. Ka nu le amah pen, Pasian nasepna thungetna tawh ahi zongin ah, inn pana deihtaka na hong kepsakna tawh ahi zongin ah kei bang tu kum ah Pasian i lam honsakna tawh sagih, mun sagih ah, children camp tawh, youth camp tawh, seminar tawh bawl kawikawi in ah Topan hong zawhpih, tua dan gualzawhna ka ngah theih nadingin ah ka nung pana thungetna le naukepna le inn vai khempeuh hong hawmpih ka lawm le nu tungah lungdam lua, Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah, lungdam ngiat ing. Tutung kong paina pen Mastermind Organization ci-in ah khangnote in ah hih pawlpi zangin ah, a tindan piakna ni khat hong neihna tawh kisai in ah hong sapna uh hi. Tuni hih dan a om thei ahih manin ah a mo tungah zong lungdam. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni Pasian kammal ngaite ding i hih manin ah i phone teng khak ni. Amen. Khangnote in oh yeah ci e. Ko pawlpi sungah zong gen, khangno hunah zong gen. Biakinn pen phone etna mun hi lo hi. Amen. Biakinn pen message khakna mun hi lo hi. Pasian tawh i kimuh nading le Pasian kammal i zak nading mun le amah i phat nading mun hi. Amah i zahtak nading mun hi. I phone-te khak ngiat ding hi hang. En lo ngiat hi. Nai lang sung, nai 2 sung ci ni maw, i kibiak in, nai 2 sunga kiho kei lecin si kei ni teh. Pawlkhat ten maw, phone hong pai ging tautau kei, silence la na hih lo. Pai kei a, inn pua pusuak kei in ah phone kiho kei. Pasian sanga liansak zaw a cihna hi in ah. Emergency, ken ka lawmte kiangah emergency hong sam zongin ah phone len lo ding hi. Kikhop man ciang hong sam kik neng. Bang hang, ka Pasian pen thupi zaw hi. Halleluiah. Tuni US gamah mun khempeuh, na khem, khangno a kipan nupite suk zaw lai. Biak tawh Facebook a tu tawh khin suk khin tawh Lai Siangtho bu sung kong a kikoih lai. Khangnote bel Snapchat, TikTok, worship kibawlbawl a mo bel TikTok hi kei. Tuate ka muh ciangin ah bang ka lungsim ah hong phawk hiam cih leh, i mai-ah Jesu om napi in ah, i boss-te om leh maw, company pension-te om leh, i kei leh president i mai-ah om leh phone i khoih ngam diam? Hopih lo a neglect hi a, a nungngatsan a phone i khoih ngam diam? Hopih lo a i om ngam diam? En bel tun i Pasian i mai tektek ah, i gei tektek ah om napi in ah, en i phone khawng etsan leltak. Amen. mi keh tawh biakinn sungah kigen siasia lel tak cih khawng pen i zat loh nading mun khempeuh ah Topa thupha hong pia ta hen. Taisai in khut lo hi lo, taisai in piupim va. Topa in ah i phone-te sangin ah, amen, i shopping-te sangin ah, i Facebook-te sangin ah, i TikTok-te, Instagram-te sangin ah, i na khempeuh sangin ah Topa a liansak zaw ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Topa tungah lungdam. Tuni Topa in hong piak hih sungah, zani a siapa in ah hun zang ding hong gen ciangin ah thu ngen in ah Topa hong piak kammal simkhawm ni. Isaiah a lian 43 a neu 18na le 19na. Isaiah a lian 43 a neu 18 le 19na. I vekpi simkhawm ni maw, khat, nih, thum. Masa lama nate ciamteh kei unla, a beisa hun nate ngaihsun kei un. Tu-in a thak na khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi. Amen. Halleluiah. I pawlpi a ding Topa hong piak kammal hi. Jesu min tawh na la ngiat bo. A luite bei khin ta hi. Na khitui luannate Topa in hong mu hi. Ni khat, hih nung, kong pai, July kha kong pai lai-a, mah ciangin ah breakfast limci takah hong taih. Lungdam peuhmah. Aman booking hong hih khol, breakfast hong taih ning ci. Zingsang kiho khawm in ah, pawlpi vai tawh kisai in ah teci hong pang in ah, a gen kawmkawm mah amah zong khitui luang, kei zong ka khitui hong luang hi. Teci hong pang, Topa hoihna a man bel maw, lungkiatna lam hong gen lo. Topa hoihna teci hong pang ziahziah, hong pang ziahziah in ah, 2011 lai-a ko pawlpi a ka tuahkhak thu lian ahih manin ah, ka lungsim hong na mahmah. Ahi hangin ah, Topa in hih pawlpi sungah na lianpi hong sem ding ci ka muhkhol hi. Pawlpi buaina hong piang in ah, kei zong US a tung lian, ka tun lian a leh pawlpi buaina hong tu, hong hua lian in ah, ko unau teng bek cian, inn tawmno cik bek cian, khangno zong nih le thum, numei sungah kei bek om, kei bek numei cian. Worship makai ding om lo, music tum ding om lo, guitar bekbek tawh kum 2 sungah worship makai hi. Ahi hangin ah, Topa in hong khangsak, hong khangsak in ah, halleluiah. Inn nih inn thum tawh ka kipat kik uh hangin ah, Topa in nasa taka thupha hong pia in, Topa in biakinn a dim a, Topa in mi hong puak veve hi. Innkuan hong khangsak ziahziah hi. Worship makai ding hong behlap ziahziah hi. Ka phat lo in ah, keima khangno hi man ka phat lo hi lo. Ka phatna hi lo. Ka khangnote worship nasia taka a makai ding, a so valval dingte Topa in hong puak hi. Ka pawlpi hong lumlet in ah, Topa a it teng hong puak, a phat nuam teng hong puak hi. Topa in hong behlap ngiat hi. Halleluiah. Ka kiu hi cih lai in ah, bang phawk ka hiam cih leh, kikhawm ka tuah cih lai, nipi ni bang bel ko kikhawm zo lo. Ka vekpi uh a kap hi mai. Kap, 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 kap mai in ah, i kikhop tawh kibang kei e, misi tutpih tawh kibang hang e, kici kei. Khat le khat ki-en in ah, kihehpih kei in ah kikap kei. Ahi hang Topa in no bang tampi hih takah hong musak ahih ciang ka lungdam lua. Halleluiah. Hih tutpah a awng teng zong hong behlap lai ding ahih man Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. A piang thu khempeuh pen Topa theih loh a piang bangmah om lo. Topa i ngimna sungah a vekpi om hi. Topa phalna neih loh a piang om lo hi. Khat veivei i tuahkhak thute en tel lo. Ahi hangin ah Topa in ni khat ni ciang, aw ka tuahkhak thute, aw tua hang ahi ve maw na cih hun hong tung ding hi. Amen. A sia gel ngei lo Pasian khut beng siasia ni. Oh, halleluiah. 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 2011, 12 kim lai-a khitui tawh thu ngen a, pawlpi bup a Topa kiangah kikonate Topa in ah tun lungdamna khitui tawh hong laihsak hi. Pawlpi sungah hong lumlet hi. Tuni i pawlpi sungah Topa hong piak kammal pen a luinate bei khin ta hi. En kik nawn kei in. A thakna khat kong bawl ding hi. Tu-in hong piang ding hi. Amen. Halleluiah. Na mai-ah hong piang ding, a sawt lo-ah hong piang ding. Thei lo na hi uh hiam ci ngiat hi. En pen mukhol thei lo ahih ciangin tua i muh thute hangah ei i lungkia i thanem. Kilungneu ngiat. A iang Topa na a mai, i mai lam mukhol ka ei cianga thei lo na hi uh hiam? Na thak na nga ding kong bawl ding thei lo na hi hiam ong ci hi. Lamlakah, so, gamlakah lampi om lo la munah lam lianpi khat ci ahi ve. Zopau ah ciksa mahmah. Mangpau le Kawlpau ah lantit ci ziau e maw? Ei Zopau ah cik zaw, lam neu ci lo. Lam lianpi khat kong bawl dinga ci ahi ve. Sehnel gam sungah bang cia guntuite Topan hong luangsak ding a cihna pen piang thei kenteh, hih thei nawn kenteh a cih laitak nangawn Topan lampi hong sialsak inah, amen, lampi hong bawlsak inah, ei a ding na khat teitei hong bawl ding Pasian hi. Halleluiah. Tuni hong bawl khin hi lo maw, pawlpi a ding. Mah ciangin teci hong pan ciang ken lamdang sa lua, ken thei nai lo. Aman bang gen hiam cihleh pawlpi a ding biakinn free a ngah hi hong ci. Ka za ngei nai lo thupha hi. Ka muh ngei nai lo thupha hi. Biakinn i zah lianpi. Kei bang ong eng lua. Amen. Oh, ko bang a deih lua kai ve vua, ko zong nei zo nai lo. Ong eng cih taka ong eng ing hampha lua uh teh. Topan na ngaihsun ngei lo lampi khat ong bawl khin hi lo hiam? Lam tampi ong bawl lai ding hi. Ong behlap lai ding hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen, amen, amen. Pasian tate ei lungkia thanem ci om ngei lo ding hi ang. Thu um lo mite thu khat peuhpeuh hang, dahna hang maw, lungkiatna tuamtuam hang maw, pukha mah ding hi. Ei Pasian a neite, a nungta Pasian a biate, cikmah hunah lungkia ngei lo ding hi teh. Joshua a lian 1na, a neu 9na sungah bangah, thahat o ci, hangsan o, lungkia kei o ci ngiat Pasian hi ei. Toto ngiat ding hi hang ei. Lumna lumlum a kapkap hun hi nawn lo hi. Thanemnem a kha kunkun hi nawn lo hi. Topa na lianpi hong sem ni na hih maninah, Topa kalthak suanta ding ka hih maninah. Amen. A new thing, a new history. Amen. Hallelujah. A new revival. Topa hih pawlpi sungah hong musak ni na hih manah lungdam ing ei ci, lungdam a ko ko sa. Khut beng siasia nu. Hallelujah, hallelujah. Oh, we worship you. Amen. Hallelujah. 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 Hih sungah bang gen hiam cihleh, lampi ah, sorry, lam om lohna munah lam lianpi khat kong bawl ding. Pasian pen a hih theih, mite na hi zo nawn kenteh a cih laitakinah a hisak thei Pasian hi. မဖြစ်နိုင်သောအရာကို မဖြစ်နိုင်သောအချိန်မှာ ဖြစ်စေနိုင်သော ဘုရားသခင်။ A pian theih lo laitakinah, a pian theih lo khunte, niteng khempeuh hong khel inah hong piangsak thei Pasian hi. Luka a lian 1 a neu 37na sungah, a lian 1 a neu 37na sungah bang hi hiam, bang gen hiam cihleh, Mari tungah a genna thu hi. I vekpi simkhawm ni maw? Tua ahih manin Pasian in a bawl theih loh khat zong om lo hi, ci-in a dawng hi. Luka a lian 18 a neu 21na zong, 27na zong hong sim ding. Ahi zongin Jesu in mihingte hih zawh loh pen Pasian in hih zo hi, ci-in a dawng hi. Amen. Mihingte in bel hi zo nawn keng ei, piang nawn keng ci ei a cih laitakinah Topa na hong piangsak hi ci. Tuninah ka nuntakna sungah, ka innkuan nuntakna sungah Topan thupha hong piaknate tawmcik teci hong pang nuam ing. Ka u khat, ka paipaina a teci ka panna hi. Ka u Mang a cih khat a thei zong om dinginah, amah pen tu laitak engineer a sem hi. Engineer designer a sem hi. Ei, amah hi takah sang man lo. Khatvei zong sang kah ngei lo. Degree khat zong ngah lo. A iang tun engineer designer tawh na a sem kum tampi hi ta. Ni khat ka u Khup inah ka nasepna ah nasep hong siah uh o ci. Tua le man ken hi takah sang ka man lopi piang thei ding maw ci. Upna tawh siah uh ni ei cinah a mo hong siah uh. Ko inn a nung pana a lawm tawh maw, a zi tawh, nute tawh an tan thunget thu ngetpih. Topa a piang thei lo nate a piangsak thei Pasian hi teh lampi honsak in ci. Thu ngen, thu ngen. Interview va phi. A phi takpi ciang a lamdangpi pen America ah pen interview a phi ciang computer tawh a phisak ahi ve, engineer ahi le maw. Computer tawh ahi zong a sin min zaw ci ni. Tua ni a Pasian in ah a boss te lungsim hei ziau in ah interview pen computer tawh design suaisak ding hi leh ka u pen ong lo ding. Computer nangawn hoihtak a hih thei nai lo. Design pen suai thei ngiat lo computer tawh. Ai amah khut tawh suai siam lua. Amah Kawlgam ah Mandalay ah engineer kah e maw, engineer sang a kah laitak tua pan India a kah to hi in ah. Siam citak a siam inn khawng a lam e maw. In ah tua pen tua ni a lamdang peuhmah ci, interview a pai ciangin ah a sabuai tungah bang kikoihsak hiam cih leh laidal lianpi khat kikoihsak. Khe dan kikoihsak. Khe phiat teng, khe calculator teng kikoihsak hi ci. Tua tawh lim suai vo ci-in ah suaisak hi ci ahi ve. Amah bel lungdam lua Topa ci-in ah limte, inn limte suai ziahziah, design suai ziahziah. Amah Kawlgam pan a man ahih ciangah siam lua. A iangah a lawm Mangkangte, Mangvomte pen khut tawh suai ngei lo ahih ciangah ke ziahziah, ke ziahziah. Interview ong lo. A iang mi tawmcik bek a teelna amah pa to ahi ve. Mikang mivom lakah hih takah degree khat zong a ngah lo pen ong kah to mawk e. Interview nih nang hi ta, laibu hih zahpi sim kul. Simsim, a vekpi tel lo, amah zong hih teng a tun cil ahih ciang Mangpau a vekpi tel lo, Manglai tel lo lo. A hih theih zah a sim, a iangah hih zo tuan lo ci ni, amah lam pan kizo lo. Va phi, a phi khit ciang ong ciah, na phi thei na ci. Ka phi gawp hi ven, a iang a man tawm in teh ci. A iang a nihna interview ngong to leuleu. Amen. Pasian sep lah nei lo ka cihna hi. A thumna Mangpau tawh interview leuleu. Mangpau amah zong siam het lo. A iang na Topa thupha tawh ong to leuleu. Engineer nasep ong ngah takpi hi. Hih takah sangmante tawh a kikim dollar mah ong ngah in ah, tun a khasum khang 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 in ah, tun inn pan a tu phiuphiau a na sem a sum a ngah ngai ve. Halleluiah. Tua kong genna pen bang hiam cih leh pilna sin nawn kei un kong cihna hi kei. Pilna sin ding. Amen. Tulsa lamah zong gen, Nashville, Kentucky lamah deihtaka ka gen nop khat hi in ah, deihtaka vik khin ta, gen khin ta hi in ah. Hih kong penna pen Pasian nasepna kong genna hi a, sang kah lo ding kong cihna hi lo. High school man pet a pasal neih ding kong ngaihsun lo ding. Amen. A tawmcik na neih bak khak ua le la hong maisak un la. Nute pate na gimpi tawlpi a khua ul kai liang a nau seppih in ah, mi sila a taisuk taito khitui luang liang a, kei zong hih takah kum khat in, bangah US a sem ngei ka hih ciang a bangzah tah a haksa hiam ci thei ngei. Mi nasep sila dan a hong sawltuk sawltak pau i theih loh tawh maw, hong khuaicia mahmah, hong nengniam mahmah. Tua kawma nute pa deihtaka na hong sem in ah, high school man ciang en pasal neihsan leltak, zi neihsan leltak, tua pen na sa mahmah ing. Ka taya hawl chet tawh bel kikaih kei. En ka lungsim ah hong om ahih ciang a tua kong genna hi. Amen. Vision sangpipi nei in ning a. Amen. Sangpipi tung ni inla, i nute i pate vak in ah, Topa minthanna nei in ah, na pilna tawh semkhia in ci tuni khatvei hong hanthawn nuam ing. Halleluiah. Tua ka u i nasepna pen a lamdangpi pen Topa na a lamdang ah hong heisak in ah nasep hong ngah hi. Kuaman zong ngah kenteh a cih a um het lo thu pen Topa na sem thei hi cih tuni hong gen nuam ing. Halleluiah. Topan lampi honsakna le maw kuaman khaktan thei lo. Tua tak a za mi tampi om mah ta se leh kuaman in ah khaktan thei lo in ah nasep hong ngah takpi hi. Tua le ka u Khup leuleu ciang a khatvei engineer ci-in a nasepna ah bang a position khan ding ci. Tua le position khan ding pen engineer 2 pen a nunung pen hi ta. Tua tung pen a sang om nawn lo. A boss pan pen amah ngai lua ahih ciang a, citak luate, hoih luate, thuman luate ci-in a pakta lua ahih ciang a, ya thu khan nuam, position kahtosak nuam, khasum khan nuam. A iang a position tua sang a sang om nawn lo. En ni khat ni ciang zum sungah sam in ah, tuni a om ngei nai lo, a piang ngei nai lo, na thak khat hong sem ning in ah, engineer 3 ci a min phuak ning in ah, khasum hong khan ning e ci ziau lel hi. Amen. Topa thupha hong piak nop a leh maw, na nasepna tua dan hi ziau. Ko pawlpi sungah pau a thei mel lo teng zong maw, khasum khang ziahziah. Leader khong suak ziahziah. Topa na na khempeuh sem thei hi. Na Lai Siangtho i simna ah mihingte na sem thei kei, ei a Topan sem thei hi ci. Tuni na nasepna, na sangkahna, na innkuan sungah, i pawlpi sungah Topa ading a haksa bangmah om lo hi. Halleluiah. Hih takah inn ka lak ding laitak uh a, US ah inn ka lak ding laitak a, ko i khasum tawh pen inn townhouse bek kingah hi. A yang ken ka upna pen inn ka lei ma pek a kum 6 sunga ka thunget vilvel hi. Topa inn pen ko pai inn ka ngah ciang single house hong pia in ci. Ka khasum uh tawh en leng cikmah hun a piang thei lo ding. Single house lei ding cih tan a townhouse hong a lawlaw ci ding, i credit tawh i khasum tawh piang thei lo hi. Ia upna tawh pulak, upna tawh thu ngen. A khan bang ngen lai, Topa khan li a pa inn hong pia in. Hi lai ve. Thunget khan deih ing ei, siate khan deih ing ei, ko innkuan khan deih ing ei. Ka hawm cianga khan kici lo, khan li a tawm pen hong pia in ci. Thu ngen. Kuamah in a hong uppih lo. Ka khasum hong om cianga kha khat a 2000 zong a cing lo. Ahi hangin ah Topa kiang thu ka nget uh ciangin ah, halleluiah, Topa na hong sem a, mi a huh dingte hong puak in ah, agent-te ei zong in ah co-sign dingte hong puak in ah, inn thak vilvel, single house vilvel a nei hi ung ei. Halleluiah. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Ka khasum uh tawh cing zo kei, ka credit uh tawh cing zo kei. Yang Topan na hong sep ciang, tun single house ka neih zawh kum 3 hi ta in ah, tu kum sungah Topa refinance hong bawlsak leuleu in ah, ka innsapte zong hong kiamsak leuleu hi. Topa hoih lua hi. Tuni nang a dingin ah tu laitakin ah na phulkhak bang om a hiam? Na sangkahna, na nasepna, na innkuan sungah, i pawlpi sungah bang phukha na hiam? Bang bingci va hiam? Topan sep lah a nei lo hi. Na khempeuh a sem thei Pasian, beh lecin lampi honsak ding Pasian hi. Halleluiah. San Tuipi a kantanpih Pasian hi. San Tuipi kantan, a nung pana galten delh ziahziah, a mailamah lampi om nawn lo. E Topa in ah huihpi nungsak ziau in ah, tua San Tuipite pen bang khen nih suaksak ziau. A phal nih a hisak ziau. A laizang leikeu tungah hong paisak Pasian hi. Tui om lohna munah den a la i sak mah bangin ah tui hong phulsak Pasian hi ei. Halleluiah. Tuni nang a dingin ah Topan na khat, na khat teitei, na thak teitei hong sem ding ci, na up zawh nading Topan thupha hong pia ta hen. Tuni ah na thak a cih ciangin ah a lui hi lo hi. Second hand hi lo hi. Ka neu lai uh bel ko haksa ka hih ciang bua second hand bek silh kha e. Taka nute in a phawk lai tam bel thei lo maw. Puan thak kisilh zo lo e maw. Tua ciangah ka nute ka pate second hand hong tung ei ci lai, ka innkuan vua delh ngeingai in ah second hand te a vekpi tua sung pana a hoih penpen si, tua pen ko a ni a thak. Nang a ding Topa na thak hong cih ciang second hand hi lo hi. Mi zatsa hi lo hi. Mi theihsa hi lo hi. Mi sepsa hi lo hi. Tua pen ka up ngiatna hi e. Halleluiah. Mi vision peuh a nungah zui a, a mo dana Topan hong semsak nuam lo hi. A new vision Topan hong pia thei hi. Vision a thak tawh Topan hong kalsuanpih thei hi. New history ci. Tua pen kei ka lak ngiatna hi. Topa ka khangah, amen, ka innkuan sungah, ka bawng sungah khatvei zong a piang ngei nai lo new history, tangthu thak hong atsak in ci ka thungetna hi. Topan khat hong atsak a, tua pen bang hiam cih leh, ko bawng sungah, ko i innkuan sungah Pasian nasem, Pasian thugen khat zong om lo hi. Topan kei thugenna tawh Topan hong zang ahih manin ah, Topa na sem kha ka hih man hampha hi. Na innkuan sungah, oh, halleluiah, na khuapihte sungah khatvei zong na sep ngei nai loh nate Topa na nangmah i khut tung pana hong semsak ding hi. Tua pen ka upna hi, nangmah upna hi ngiat ta hen. Tua khatvei ciangah en business khatpeuh sem leh en va seppih pongmawk. Ahih kei leh khat peuhpeuh in ah maw, mawtaw pi hawl leh en zong truck va hawl pongmawk. Pawlkhat en sai hong in ah en sai va hong pawlmawk. Hi lo hi. Nang a ding ngiat a Topa hong piak vision om ding a, nang a ding na khut tawh na sep ding na thak Topan hong pia ding hi. Amen. Thungen leng, awng leng, Topa kiang, Topa khebungah kiko leng, Topan nang a ding na thak na lamdang khat Topan hong semsak ding hi. God will do a new thing for you. It will be the brand new. Hallelujah. Brand new a ci ciang brand new hi ziau e. A lui hi lo. Na sep ngeite hi lo. Ka thunget pen, kum sima ka thunget pen Topa kiangah, Topa ka sep ngei loh tu kum ah hong semsak in. Hallelujah. Tukum sungah ka thunget mah bangin ah Topan kha mangthangte khatvei zong ci ni maw, US ka tun zawh khatvei zong tua zahpi a man lo pen tukum sungah camping hong bawlbawlsak, hong bawlbawlsak in ah khangno naupangte i khate Topan tukum sungah hong ngahsak hi. Ka sep ngei nai lo history Topan hong semsak hi. Hong atsak hi. Tun na tungah zong Topan tua thupha om ding hi. Ia Topan a umte tung bekah na sem. Hih pan a za napi in ah hih pan a pusuakte tungah na sem lo. Amen. Pasian kammal za ei den a Sia Khai Sang cih dan bawhpah nepah kei a ding ei ci a nuntakpih ngiatte a ding in ah Topan nang a ding in ah na thak hong sem ding hi. Na innkuan sungah na thak hong sem ding hi. Na sangkahna na thak hong sem ding hi. Halleluiah. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua dan a Topan hong sep theih nadingin ah nam khat, a thupi mahmah nam khat semkhawm ding hi hang. Tua pen bang hiam cih leh a lian 43, a neu 18na simkhawm ni maw. Isaiah 43, a neu 18na simkhawm ni. Hih sungah bang gen hiam, i vekpi simkhawm ni. Masa lama nate ciamteh kei unla, a beisa hun nate ngaihsun kei un. Tua khit ciangah Topan na thak bawl ding ci pan ahi ve. Na thak a bawl ma i sep ding khat om. Topan hong kalh tawntung. Na vai khempeuh Topa apin, Topa muangin tua hi leh hong sem ding ci. Topa met hong sem ding. A yang Topa hong kalh pen amah muang ding. Hih sungah Topa hong kalh pen bang hiam? Na thak bel hong sem ding. A yang to a tungah hong kalh, hong sepsak khat pen bang hiam cih leh, a masa lama nate, a beisa huna thu teng khempeuh mangngilh bawl ding ci ei. Amen. Ngaihsunsun nawn lo ding ci lai e. Ei pen US tung ta, i lungsim Zogam ah om lai. Amen. Amen na ci vo nute. US bel nuam, nuam kei e. Kawlgam bel nuam lei. Ciah nuam kik ing. Ciah nuamna thu, ciah nuamna pen mawhna ka cihna hi lo, visit kik ding maw. Yang khitui tawh i thungetna, tate i thungetna ngah in ah, hih gam tung napi in ah, i Kawlgam ciah kikkik, i lungsim ciah kikkik. Tua in ah na kha hong zawngsak in ah Topa na thak hong bawl ding hong musak lo hi. Amen na ci thei uh dia? Amen. Hih takah thupha hih zah tampi om napi in ah, Zogam mah ci tangtang ka cia, Zogam ngai lo ni ka cihna hi lo hi. Kei zong Zomi ngai ing, Zogam ngai ing. Ai, i omna lui mah ciah nuam kik teitei ci bang Israel mite tawh kibang hi hang e. Amen. Gam nuam tung mah ta se leh, gam nuam paina Kanaan gam zuan mah ta se leh, lampi ah Pasian mawhsak uh. Eguptu gamah om leng a nuam ding hi ven. Bang hangah Mosi aw, hih gamlakah si dingah bang hang hong paipih na hiam? Hua takah an kham mah uh, hih takah an lah om lo, an a nek lo, an a duh uh ciangin ah Mosi mawhsak, Pasian mawhsak. Hih takah han om lohna bang hang paipih na hiam? Eguptu gam in ah ko ka han ding uh om uh hi ven. Ci-in ah Topa kiangah thu mah tau a, mawhsak a, Mosi a mawhsak ciang Topa heh mahmah ahih manin ah, tua a phun teng khempeuh gamlakah simang hi. A new generation ci-in ah Topa tungah upna tawh a kalsuan ngam Joshua le Caleb, new generation teng bek Kanaan gam tung mawk hi ei. Tuni hih teng nong tun hang Kanaan gam taktak, Topa hong piak nading mun taktak a tung nai lo hi hang ei. Amen. Hih sungah milian na bangzah om? Ki om nai lo deuh ci ni, a om zong om kha ding maw, a om zong ken za kiaukiau in. Billion na, million na ahi zongin ah, i tate kumpi sumte ah hong tu a, White House te ah hong tu phiupheu a, na hong sep hun khat hong tung ding. Tua pen Topa hong piak Kanaan gam taktak hong hi ta ding a sawt lo a. Ei a tua teng hong tun ma in ah, tu laitak i dinmun pen thupi mahmah hi. Amen. Israel mite dan a, a beisa hunte ngaihsun a, phun in tau in, kap den kei, Topa mawhsak den kei leh, tua Kanaan gam nuam bek cikmah hun a kitung lo ding hi. A za ding Topan thupha hong pia ta hen. Pawlkhat tengah, a beisa hunte cih ciangin ah, bang om lai hiam cih leh, i khasiatnate, i guallelhnate, kum 10 lai-a, kum 20 lai-a, i guallelhnate, i khasiatnate, mi hong mawhsaknate, mi gensiatna kammalte, tu dong ciamteh vilvel. Zogam, sorry, Zomite i lungsim pen ka sih dong mangngilh kei ding hi lian ahi ve. Ka zak den kammal khat hi. Tua dan ong cih, Tahan lai-a tua dan ong cih, tua dan ong simmawh, ka sih dong mangngilh kei ding, thuk kik ning a ci vilvel vive hi hang ei. Tua dan tawh Kanaan gam kitung lo ding hi. Tua dan tawh innkuan sungah, i pawlpi sungah Topa na thak sem zo lo ding hi. Pawlpi sungah kahnate om manteh, ong khasiasakte om manteh. Amen. Khitui tawh ong omsak e, khasiasak e, hih zahta ong bawlsia ci-in ah na lungsim ah a na valval pawlkhat zong om manteh. A hiang Topa'n bang ci a, zani hunte zani a nusia dingah ong koih ta hi. Nungkum ah a beisate nusia ta o. Amen. A nusia zo ding Topa'n thupha ong pia ta hen. Amau ong bawl leltak, awlmawh kei o. Nang lamah a pangpa pen, halleluiah, na langkhat ah a pangpa sangah lianzaw hi. Nang ong bawl siasiate, ong gen siasiate, ong khasiasakte, ni khat ni ciang nang mai-ah ong khukdin ding hi. Na ka sep laitakin ah kei ong khasiasak, ong kapsak den nupi nih om hi. Under Armour company ah kei kum khat sem. Tua takah Under Armour ka sep laitakah a lohcian sem in ah, kei pen pau thei mel lo ka tun cil ahih ciangah, Mangkang nupi nih kum 60, unau nih kum 60 val pha. Mangkang nupi gilo cih takah gilo hi. Tua gilo lua. In ah ka hih lohpite kam ong mawhsak in ah manager pa kiang va gen pahpah, va gen pahpah hi. Ei, ken thuk kik lo. A beisa ong kapsaknate zong kei kap pahpah e, ekbuk sungah pai in ah kap pahpah. Maw ci kei na sa lua e maw, kei ka mawhna hi lo e. Tua pen gilo lua, tua dan ong hih. A hiang Jesu min tawh maisak, amau uh ading thu ngetsak hi. Tua le nasep kum khat man ciangah kei nau suak ding ka hih ciangah, kei kha 8 dong na sem, nau ka suah ma. Tua panah kei pusuak in ah, tua panah inn ah ka om ciang ni khat diaper zahpi tawh letsong a golpi khat ong tung e. Ui, ka apartment la neu ta buang e, ka ekhan dima khat ong puak. Ui, hih kua hiam ci a leh, a khat ka hon a leh tua a gilo mahmah nupi nih na hi. A min tawh ong gelh in ah maw, oh, congratulations ci in ah, a mawhnate ong maisak in ci ong thum hi. Amen. Ei bangzah tang bawlsia mah ta se leh, khitui bangzah tang luangsak mah ta se leh, thuk kik lo in ah, itna tawh maisak a ka nusiatna hangin ah, Topa'n ka mailam penpen ah a mo a, kei ading a mo pen thupha ong laihsak kik hi. Halleluiah. Tuni na mimal nuntakna ah, na innkuan ah, hih i pawlpi sung mahmah ah na khasiatnate om mah inteh. Ong bawlsiate om mah inteh, ong khenkhiate om mah inteh. Ei, tua teng khempeuh Jesu min tawh maisak o. Pasian pen itna Pasian hi. A maisak Pasian hi. Eite mawhna maisak Pasian. En zong bang hang mite mawhna maisak zo lo ding? Pasian in ah, ken na mawhna kong maisak mah bangin ah, na veng le na paamte mawhna, na u le nau sanggamte mawhna maisak in ong ci Pasian hi. Maisak in, mangngilh bawl in. Pawlkhat in ah, hih ciang tung ta, ta khawng nei kei ta, tu dong a lawm ngaih luite khawng ciamtehteh lai. Le pawlkhat na nui ziazia. Kei zong lawm ngaih a nei luai mate Sia Khai Sang. Thei ding e a man zong cia. Lawm ngaih lui om mah e, Kawlgam ah, India ah ci ni. Om e mah e, khangno lai cia cia. Khangnote bang. Kei broken heart sak, ba broken heart ong piangsak, broken sak. Cikmah un ah mangngilh kei kei ning ci-in ah, nupi papi suak kei ta. Tua teng ciamtehteh na thuk kik sawm lai. Na thei o, nang sang hau zaw ning ei. Nang sang hau zaw pasal la ning ei, ci dan khawng. Mate khangnote. Ci ciang a, mah ciang a nui phiuphiu cia. Ciam nui nai. I lawm ngaih luite khawng tu dong ciamteh lai. I sungte, i teekte, ong bawlsiatnate, ong gensiatnate khawng tu dong ciamteh lai. Tua tawh cikmah un ah thupha ngah lo ding hi teh. Amen. Ong khasiasakte, ong nasakte, ong gensiate, ong mawhsakte khempeuh zani hunte ahih manin ah zani a koih in. Don't dwell in the past. Live in the present and hope for your future. Amen. Dwell past a ci ciangah, dwelling in the past a ci ciangah, ei pen maw, zani ah nungta ta lai. Tuhun a Topa hong piak na thakte i muh zawh lohna pen zani a tua dan hong piang, tua dan hong piang, ka guallelhnate aw, ci-in ah tuate i ngaihsutsut ciang, hih sungah Topa na bat tua bang ci hiam cih leh mangngilh ding, ngaihsunsun lo ding. Ei pen i an huan kawmkawm ah tua nun tua pan hong cihcih, i an huan kawm ah phun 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 lai, ngaihsunsun, bawng dan a tua an pen hai kikkik, hai kikkik, keel dan a. An hai kikkik, ei keel hi lo, bawng hi lo, mihing. Tabo pauh lua. Mihing ahih manin ah tua a luinate hai kikkik nawn lo ding. Halleluiah. A thakna khat Topa in hong bawl ding ahih manin ah tua teng khempeuh nusia in ci. Philippi a lian 3 a neu 12 le 13na simkhawm ni. Philippi a lian 3 a neu 12 le 13na Paul a genna i vekpi simkhawm ni maw? Ahi zongin ka utna tung khin ing, cingtak khin ta ing, a ci ka hi kei hi. Khrist Jesu in kei adingin a hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theih nadingin a hanciam lai ka hi hi. Simsuak lai ni, 13na. Sanggamte aw, tua hamphatna a ngah khinin ka ngaihsun kei hi. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a. Amen. Khut bengin ah Topa min pahtawi ziazia ni. Paul in ah a beisa hun ah ka guallelhnate a piang thu khempeuh a teihsa miatna a long ung a tawh khat laih mi a cihna. A beisa hun teng khempeuh a vekpi ka kalh hi. Khi tawh ka kalh khin a hong kik nawn kei ning. Tua laibu lem kik nawn kei ning. Topa in ah laimal thakah, page thakah, a thakah hong atsak tei ding a cihna hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni na guallelhnate, na khasiatnate, tua teng khempeuh nusia in. Joseph in ah, a nunung pen ah kong khup nop ah, Joseph in ah a nuntakna ah bang mu hiam cih leh, amah a zuak, amah a bawlsia, a sanggamte mawhsak ding cih tak a vekpi maisak hi. Ta hong suah ciangin ah, Piancil a lian 41na, 50, a neu 51na kimu in ah bang mu hiam cih leh, ta a masa pen hong ngah pen Manasseh ci-a phuak. Tua a khiatna pen bang hiam cih leh, kei hih ka van gikte, ka thuak gimnate Topan kei hong mangngilhsak hi ci hi. Amen. Tua khit teh a nihna nau hong suak ciangin Ephraim ci-a phuak. Tua pen bang hiam cih leh, hih ka zawnkhalna, ka guallelhna, ka gentheihna gamah Topan ah hong lawhcingsak hi, hong khangsak hi. Hih a dang Lai Siangtho sungah a zah nih thupha hong pia hi ci-a kigelh hi. Double blessing hong pia hi ci-a kigelh hi. Tuni Topan ah Job tungah zong a zah nih thupha a pia kik hi. Khitui luanna, lungsim kitamzanna, haksatnate nungah a zah nih thupha Topan luahsak kik hi. Tuni i pawlpi sungah, i innkuan sungah Topan a zah nih hong luaksak kik ding hi. Halleluiah. A beisa hun ah na supte om mah inteh. A beisa hun ah na khasiatnate om mah inteh. Na khitui luannate om mah inteh. Na guallelhnate om mah inteh. Ahi hang Topan ah a zah nih a Joseph in ah a mangngilh khit ciang a bawl mah bangin ah, a luinate na mangngilh khit ciang, na nusiat khit ciang, na ngaihsut nawn loh ciang, Ephraim ahi Topan ah a zah nih thupha na innkuan sungah hong suaksak ding hi. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. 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 Tua ahih ciangin ah, drop your past. A beisa hunte a vekpi khahkhia ta in. Mawhna na maisak zawh lohnate khahkhia ta in. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na dam lohnate zong ngaihsun nawn kei, khahkhia ta in, Topa damna hong pia ding hi. I gamah zong na thak Topa in hong bawl ding hi, ka upna hi. Khitui tampi luang mah hang. Dahna kahnate tampi om mah. A sawt lo ah Topa in na thak na lianpite i gam sungah, i Zogam sungah hong bawl ding ci ka upna le ka thungetna hi. Halleluiah. Hih pawlpi sungah zong Topa in a zah nih hong phungvuh kik henla, amah in na lianpi sepnate Topa in hong musak ngiat ta hen. Topa in sem thei hi. Halleluiah. Topa in sem thei hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen.